State asida mapuoina Imphal mayolgi maruoiba lambisingda maram chadana ka hena lambi chilhaliba fivamgi matangda paudam ama. State asida gari thaunariba mipum khudingmakna thauningbam mawngda gari thauba khamningbam mafamda gari khamjinbagi thawong chathaduna traffic rule gi wangmada thabak tawrabasu channabi ama oina adumak chathaba thawong ama oiri haibada haimanba thokloi kanagumba amana gari leiba matamda mioi adugi yumda leiriba gari adugi parking space hana thamgadabani haibagi rule leirabasu gari adu leisilurga lambi mapanda sojaw londona gari khamduna adumak thamba haibasisu channabi ama oiri asigumba thawngsing asi mari leinaba law enforcers singi maikaidagi yangsinba amadi asigumba thawngsing chathariba miyoising adugi mathakta logi oiba lokhotpham thokpa thabak ngasisu lokhottana dumak leiri asigumba maram kaya asina punsilaklaba matamda Imphal city manung amadi Imphal gi mayoldagi khajik haidokpa lambi singda ka hena lambi chinbagi maramsing oiri Imphal mayolgi maroiba mafamsing amadi lambi singda asigumba phibam numit khudingi thengnari Kudam oina pallabada pauna kaithelgi maningda lairiba phairamban kaithelgi mayol taba nambul mapalgi lambi asisu miyamgi sathok sisengi maru oiba lambi ema oidi piklaba lambi asigi nak yatta parking na tabada lanai gari yauna chaka mari panba lalol itik mari lainaba gari sing khamjinduna thamba sina lambi ase asuki matik chilhanduna toina traffic jam thokli asigumba traffic jam gi thodok asi Imphal mayolgi maru oiba lambi sing amasung mafam kayada thokli Maram asina asigumba phibam asi laingak amadi mari lainaba law enforcing na chapchaba mideng changduna parking na tabada khamjilliba gari sing khamandaba parking na taba singda lanai oina gari khamliba singi mathakta logi oiba chapchaba thabak lokhatpa lalol itikidamak changlakpa gari oirabasu potchai thaba amadi lokhatpa matam khaktada gari changhanba amadi thokpa yabagi ayaba pibagi mathau tari Masigi mathakta flexible natragana fixed bollard sing yungduna amadi traffic control sign signal sing thamduna miyamda khanghalabadi traffic jam thokhandaba amadi traffic control tawbada chawba mateng oigani impact news ki damak camera person pukrambam bobogaloina na pawdam jariba get mitai Imphal